semeton adané masih. Sami padem. Kasor. Catur sanaé padem. Punapi hamandé Gusti. Apanana bisaman sira. Yang mampu berada kaya mangké. Wénten kadi bisaman Ida Sang Hyang Empu Baradah. Punapi, Gusti? Anu pusaka dahat mautama mangaran Nircaya Lingga wus kapandung dén sira Empu Baula. Nah. Ada nyén pinaka pusaka utama. Ané mapesengan pusaka Nircaya Lingga suba kapolih antuk Ida Hyang Baula. Tuh, suba sida kapandung, oh. Mangkin punapi kayun Gusti? Anu bisaman Ida lamakana mangké sida jumujug mara wénten ing jagat Tirah. Tawang jani. Tawang pun. Tawang. Lemah musuhé suba katising. Jani sananing sastra pepelajahan Nircaya Linggané suba kadajangkep kauningan antuk dané. Mamatiang, hidupang. Au. Apa uning no? Au. Aman, Bos, aman, Bos. Dah jejak. Biar apa-apa anu, jejak. Apang kita kamu kamakateli. Inggih, inggih, napi nika? Sira walu naten jirah. Ring gumi mangaran sira Cantik Mas. Ané utuh duké, duké malu nén. Nah, I Walu Naten. Ida Walu Naten Dirah maparab sira Cantik Mas. Cuaca yang parama wisésa, Sih Hyang Déwi Durga. Pasuécan Ida Hyang Parama Kawi Hyang Déwi Durga mapica pinaka walugraha. Wadya luir panugrahnya karuruh, karuruh déning sira Hyang Betari Parasam. Dahating mawisésa kawisésan sané kapica déning sira Hyang Betari. Oh, man pinaka panugrahan kadi rasa jeng ngidang nyaihan rupané kekalangan Mado-mado. Hyang Belawi. Mamado-mado. Luir karuruh karo déning sira Walu Naten. Sakti wong sahanané ngaji pangléakan pangestian makejang suba kaplajahan. Angin, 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 sulaksanané. Tan manut ri kahananing swadarmané. Mula palilaksanan ya sing manut. Sing anutin ngidang larang ané madan Darma Weci, Jawala, jelék, masih gegelaran ya, napi gegelaran punika. Eng saja pasuécan Ida Hyang Betari Putra. Nggih. Kéwala pelaksanané mimpas ri kahananing dharma agama pocol. Oh, nah, yén alih benehné sastra Dharma Weci, nah, kéwala dasar manusané jelék. Lah, mangkin pada sigra-sigra. Nggih. Lumampah mara wonten ing jagat Tirah. Betul. Oh. Mapak kawisésan sira Walu Naten Tirah. Nggih, yén kenten titiang jagi ngiring. Enak, mangkin pada sigra-sigra. Nggih. Nggih, manuti titiang mandasa. Jangan, jangan. Anak kena. Mara wonten ing catus pada. Nah, nih, mau dipepatani. Yén tan cical dan pada mayana. Wus manjing kahananing bicuri ratandurané. Desti suba masuk, mau kerasa ban ngajak dané. Hah? Napa nih? Nggih. Sumujud yadane. Ayo, ayo, ayo. Amin pusakane mula. Nah, pusaka panjenengane pecah. Pusaka wae. Au. Nah, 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 nah. Mesiat sing aba senjata. Apa anggo? Né ada Memetuang ikanang kene lamakang sida jawabnya. Ri kahananing sira Walu Nata. Dumugi sida ngametuang pinaka cecina. Geni punika pinaka panyomian. Ya. Nggih. Iya. Ya, bagi luar. Ya, jalan. Ini Gusti. Titiang mandar. Sampun sangkane. Di malih niki. Kada rumasa ikanang lapak. Wus prapta wonten ing wisman sira Walu. Sing masa pejalane saget suba neked di umah Yai Walu Nata. Umah. Dahat ngatur gama. Wisman sira Walu Nata. Lo matur gama. Ya, ae. Umah yo piwaseng. Woi. Di dhuwur yo moyo. Ana Tri Tanu Agung. Wénten pinaka titiga punyan kayu gedé ageng. Kepah kepuh ketekane waringin. Oh, wénten kayu kepah, wénten taru kepuh, wénten waringin. Waringin soring taru. Nggih. Malih soring taru. Ring betén punyan kayu. Kahanane galak manusa mabariki. Tulang-lulangi manusa ditu di betén. Aduh, anggon undang. Mirip lan luwung. Nyaman raga mirip nih. Banyak-banyak Kediri, banyak-banyak lemah tulis nih. Mana kok matian taru? Tengah, iwasan tengah, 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 tengah. Apa misi di tengah niki? Paglantung kahananing khusus. Ati, limpu, jejeron manusa. Basang-basang manusa paglayung. Jejeron manusa to soroh basang ati paru paglanting tu. Kénkén ya jaro gorden jadi tu mengingker. Mara kantung tawing taru. Nah, di muncuk punyan kayu memang ya. Ana paksi kuat amuntahaken kandang roh. Wah! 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 Ngawe rasa-rasa luar san. Gusti, mara ningeh munyin suaran guak kan, jejeh. Yén guak memunyin guak, da takut. Yén guak, yén guak, guak nada memunyi. Miau. Hah? Iko bagus sandang jejeh iki. Ayo, kono wae. Mara nyingin tuh. Walu Nata. Nah, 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 nah. Hei! Walu Nata Mirah, saja iba. Luwih panugrahan ya, Betari Durga kasiwi nento. Ketawa awake. Cai man panugrahan Ida Betari Durga. Luwih karura karo kawisesana. Aja aing kesaktian Nyai. Anging, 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 sulaksananda tan manut ri kahananing darmaning agama. Ulun apa parilaksana sing bisa sing mimpas ning tata ane madan parilaksana ning anutang agama. Bek, bek, akana karena to mangke. Nah, beng-bengang, beng-bengang kuping ibu ni janji. Yén ada manusa demen clapat-clapat ka pura, ngawe rugena canang pura. Demen lantas mapisinan timpal. Kakananing liak rezeki dulu beneran jando. Wenang aminto nak kena kandang manusa. Ah, yén ada nak clapat-clapat di pura. Sing anutin ugal-ugal kata titinin. Demen mapisunan timpal, to mara sedeng pitonin. Angin, angin sulaksanana. Wong lare, wong pecot, wong sengkok. Pejah kuri pemerintahan liak dusta. Ini sing lén. Pengeliakan nyén ngoni ngemati anak cenik, nak perot, nak peceng. Nak sing ngelah pelih. Liak fuck you ni tu. Apa madam itu? Hah? Begitu. Lak Walu Nata Dirah kita. Wéh, Walu Nata Dirah kita. Yén nang kéné, maya kimika mangaran Calonarang kita mangké. Yén seni gegelaran, nyai gelarang ané madan Calonarang. Apa mangaran Calonarang? Wangi madan Calonarang. Yo, ngaran Celatik. So, Celatik. Lo Lambe. Nah, Lo Lambe. Rang ngaran Pingit. Kurang Pingit. Aré hong bongkol idah pun. Yang Gorawi pasiwi déto. Nyujur kanang pertiwi lidahmu, metu kanang. Yo, lanang layah. Di bongkol layah. Layah né nomor dua api. Yo, larang aja, bro. Ya, ya, teki wis mauluh ri petakon mati. Lah kéné nah, Gusti Patih waké nak suba nawang. Hehe, unduk kesaktiané. Apa nano panugrahan Hyang Betari Durga? Pangaran Tangting Mas Yatani Natang Ruwané. Adanya panugrahan Ida Betari Durga, apa sih Tangting Mas? Tangting Mas. Luwih lanang ke Tangting Mas. Panugrahan Hyang Betari Siwa kasih. Tangting Mas sing ada lén mula panugrahan Ida Betari. Ya. Mula di apa kita lagi? Jadi apa jadi? Ya, itu dong orang kacau darah. Jadi, jadi, jadi. Wah, itu ngaran Wangkas Sari Api. Jadi Calonarang. Nyemak nyiken Wangkas Sari Api. Wangkas Sari Api pada itu. Jadi Wangkas Sari Api. Orang kemo kayu di tempat. Orang kemo kayu di tempat. Orang kemo kayu. Orang kemo kayu di tempat. Siwar. Siwar Mas. Siwar Mas. Alah, dia pedagang obat baru itu. Wah, tinggal bungut deh. Hah? Ya. Alon-alon iki. Yén cara matajen né. Nih. Pang sing ngomongin siapa? Kenyal ngomongin cacat kayu. Lan jadi seluk pada tajin. Nah. Yén jemangan tajin di lemah tulis, apa tajin di lah. Sekat kuning uji kaji. Kéwala yén matajen. Nggih. Metoh kenarto barana. Betul. Di peleng jani lan jiwa pramana pinaka to. Ya jani sing ada lén. Angkihan angko. Angkihan angko. Yén cara mablanja ngene. Nggih. Ci kuda ja ajen barang ya, oi. Nggih. Do matawah. Beli. Borong. Ya, borong. Borong, ya, borong. Dah bisa matawah. Bang Edo, Bu. Nyata ni ada di Gusti Patih Wake. Pimpinan dia. Hengke, hengke, hen. Dong dadi apa-apa. Maro bisa kematian anak hengke. Ngagem. Ini, Bu, ini, Bu. Merekam. Mantul, Pak. Halo, halo. Ulung-ulungan api ini. Jero pangastuti. Angga Sang Hyang Dasa Aksara. Mara wénten ing dalem istana. Mapan tiang bakti mawisesa. Gunawan wangesangsarang satu. Wah, nglawan sira. Ratu Ayu Cantik Mas. Eh! Para, para, para. Mahapatih Pakunan Permati itu. Wayan Yukti Kakang Wasi. Mau sisi. Mangké sakit. Waduh, bingung aku ya. Masuku aku alas. Kasiung aku satu tepuk. Untukku dasa tepuk. Layahku medesep 111 tepuk. Nganting-anting aku lintang langgana. Mabusana aku manikabang wisésa. Langlung aku geni muncak. Kapatunggangan aku Garuda mabulu api. Kala siu ring tangan sukuku. Kala kroda ring arepku. Masad aku ring akasa. Orekikang pertiwi kadi Gunung Semeru pangadegan kuning. Ngadeg ring akasa. Ngadeg ring sapta patala. Aku rumawak langit, rumawak pertiwi, rumawak apah, téja, bayu, angkasa. Murti aku Sang Hyang Durga Déwi. Alidiang sariram purnama buta raksasa pisésa. Pada pangkajeng déwakang. Lokanang Déwa Satya. Téja maya sariram. Surya Poti sariramku. Ibu ari-ari, matu sira ring pangantungan ati, rupa sampurna ayu. Matu geni petak saking papusa. Terus ring Siwa Dwara. Matu geni abang saking ati. Terus ring nétra. Matu geni pita saking ungsilan. Terus ring ira. Yéning awak sariranku marupa aku Putri Ayu. Ratu Sarwa Mama Karyaku. Ni Calonarang.